Lagi rewel sama flu dan batuk yang nggak ada habisnya? Tenang, kakek punya solusinya. Dengan bantuan Google, kita cari resep obat herbal yang ampuh dan gampang dibuat. Bahan-bahannya sederhana banget. Bisa langsung didapat dari dapur atau warung seberang jalan. Campur semua bahan, aduk-aduk, dan presto! Obat flu and batuk ala Gen Z siap dinikmati. Gampang banget kan? Sehat itu nggak perlu ribet. Kalian harus coba.